Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 4 Fevriye. Nou demar bilten avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan in koz lo plizyer size dan son konferans lapres ki enkli ledikasyon, bann size finansyel e proze son gouvernman. An sa ki konsern sa madanm ki sa semenn in ganny deporte Kenya, Prezidan in dir ki tou prosedir ti ganny swiv pour sa deportasyon. Tou bann ka pozitiv COVID-19 dan pei aktyelman i lo Mahé, me Minister Lasante i dir ki sa pa vedir ki napa ka pozitiv lo Praslin, menm si napa ki'n konfirmen. Minis responsab pour lanplwa i dir ki dan premye kar sa lannen, 5000 dimoun pou napa en lanplwa apre ki bann progranm tel ki URS pou fermen lafen Mars. Lotorite Lapes Sesel pe etabli plizyer regilasyon sa lannen pour asire ki lapes i ganny fer dan en fason soutenab e responsab. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki tou prosedir in ganny swiv pour lotorite deport sa madanm Kenya sa semenn e ki letan in ariv laba i ti ganny met dan lanmen lapolis Kenyan. Prezidan Ramkalawan ti pe koz pandan en konferans lapres 2 zertan edmi ki'n fek terminen en pti pe letan pase. Premyerman, in annan en loperasyon lapolis. Dan mon diskour lo Leta Lanasyon, mon ti dir byen for, mon pe donn dernyen warning trafiker drog dan nou pei. Sa madanm in enn bann pli gran trafiker drog dan nou pei Sesel. Tou dimoun i konnen e aksyon pa'n zanmen ganny pran. Lapolis in fer en loperasyon e zot in aret sa madanm e apre sa, bann prosedir in ganny swiv e sa madanm in ganny deporte. Nou, nou annan nou responsabilite, e la mon kapab dir avek ou, Lapolis Sesel avek Lapolis Kenya in annan bann enteraksyon ki zot in fer. Letan sa madanm in ariv Kenya, in ganny met dan lanmen Lapolis Kenya. Lapolis Kenya in fingerprint li, in pran tou bann detay, me se la kot nou, nou responsabilite i arete. Si in ganny large apre, sa i depas nou zirisdiksyon. Tou bann prosedir legal in ganny fer. Mon ti pou kontan si mon ti kapab al dan plis detay, me lefe ki i annan en case ki parti US, par egzanp, dan zot kominike, zot in demande ki Komisyon Human Rights i pran sa case, e apre sa, son avoka ki'n dir ki i pe file en case, i fer ki nou ava les zidisyer premyerman fer son travay, e apre sa, nou ava osi les Komisyon Human Rights fer son travay. Me byensir, se pour sa rezon ki i annan sa bann lenstitisyon. Sa bann lenstitisyon, zot bann checks lo gouvernman, zot bann checks dan pei. E si zot tonm lo serten konklizyon, par egzanp, ki lafason ki keksoz in ganny fer i pa normal, e zot fer serten propozisyon, gouvernman i ava la pour li pran sa bann propozisyon e avans devan. E ofet, mon kapab dir avek ou ki sa immigration, sa lalwa anba ki sa bann keksoz in arive, se en immigration decree. E pandan tou sa bann lannen, espesyalman dan bann lannen kot parti inik, ek apre sa, byensir, miltiparti kot ti annan en parti ki ti dominen ziska sa dernyen 4 an, zanmen sa lalwa in sanze. E nou, Msye Jacques, nou annan lentansyon konman en gouvernman pour nou anmenn en proper Immigration Act ki ava regard tou sa bann aspe e ki ava vreman met tou keksoz an liny pour ki i ava annan laklarte dan tou keksoz. Prezidan Ramkalawan in osi adres plizyer lezot size, tel ki Lafors Defans, e-government, sitwayennte, Air Seychelles e kou lavi. Pandan lazournen ozordi, ti annan 150 pasyan dan bann sant izolasyon lo Mahé, parmi trwa dan unit swen entansif dan lopital Lafanmir Perseverance. Dan konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Dokter Danny Louange in deklare ki napa okenn pasyan ki'n atrap COVID-19 dan lopital. Zot ti pe reponn kestyon konsernan alegasyon ki enn ant bann pasyan ki'n mor avek sa viris resaman ti'n atrap sa maladi lopital. Bann dokter in ankor enn fwa koz lo sitiasyon COVID-19 kot lizin IOT. Parmi 187 ka aktif dan pei aktyelman, 105 i travayer sa lizin. Zot in osi koz lo sekirite bann travayer maternite, kot i pa fasil pour pratik bann menm prosedir ki an plas lo lezot ward dan lopital. Depi semenn konmanse, nou'n met en nouvo team surveillance, en nouvo team profesyonnel avek zot ki travay pli pros. Se pour sa mon'n kapab donn ou sa bann rapor pli detaye ozordi. Akoz nou kapab zoom in lo ki bann landrwa kot i annan ka, kot i annan transmisyon, pour nou kapab fer bann entervansyon pli apropriye. E bann entervansyon ki nou pe focus lo la la an se moman, i increase infection prevention and control measures, ki deza ase bon dayer kot IOT, lo laliny, laliny kot netway pwason, dan zot, kot capping avek kot labelling, kot distancing pa ti pe mars telman comme il faut, kot bann dimoun i esper bis, transportasyon ki ti annan serten lax lo zot lafason zot servi zot mask pa ti ganny swiv, ti annan crowding, e osi kot bann landrwa, kot bann rezidans. Zot annan en trantenn e kek diferan rezidans, e mouvman pa ti pe ganny kontrole parey i devret. E sa pe ganny ranforsi. I annan osi the issue of bann diferan kiltir, IOT i annan en pe diferan kalite etranze, e petet lenformasyon pa pe pas avek sa bann dimoun pareyman an term prevansyon. Si ou dir en dimoun ki pa konn koz Angle, i koz zis Franse, ou koz, ou donn li en leaflet an Angle, i pran i met laba, pa pou kapab lir, pa konnen kwa ki lo la. So, ou bezwen customize lenformasyon, e pour sa nou demann team pour nou pour liaise ek IOT, pour zot annan en focal person dan sak sa bann rezidans ki pou kapab resevwar sa bann lenformasyon e fer sir sak sa bann group dimoun i konpran sa lenformasyon ki ganny pase an term ki son do's and don'ts, ki son devwar dan son akomodasyon, kot i pe reste, letan i pe sorti pour al travay, ensidswit. Adisyonnelman, apre de tyer son, in fini ganny premye doz, e la, demars pour sa remaining tyer ki reste pour fini ganny zot premye doz, e nou pe esey akseler sa. So nou panse sa avek bann mezir prekosyon ki pe ganny pran, nou pou kapab contain sa outbreak a tan. En lot landrwa ki annan konsern ki, anefe, prezan ki nou ganny met okouran, se maternite. Tou dimoun ki ganny admit lopital, i al dan sa transit ward avan, e zot sorti lo transit ward, al dan either Seychelles Hospital ou Family Hospital, i depan zot rezilta PCR. Me pour maternite, i en pe diferan. Pour maternite, akoz laplipar letan zot vin dan labour, i emergency dan li menm, alor i al direk labour room letan i dan sa sitiasyon. So, sa i vin, i kree en challenge pour nou. Akoz bann pratik ki'n ganny mete, ou napa letan pour esper PCR pour deside si ki pou fer ek madanm si i dan labour. Ou bezwen asiste li. Apre pli tar, get son status. So, letan madanm i dan labour, nou servi tou nou bann prekosyon ki nou pou servi, nou pe assuming ki sa madanm i pozitiv until proven otherwise. So, e sa ki nou pe fer an se moman. E touzour konsern maternite, Minister Lasante pe reviz son prosedir pour les omwen en dimoun akonpanny en manman ler i pe ganny baba. E Minister Lasante in felisit lekip medikal Praslin ki i dir in anmenn en kanpanny agresiv pour konbat COVID-19 lo sa zil. Aktyelman, napa okenn ka pozitiv Praslin e le de sant izolasyon i vid. Pour Praslin, Ou kapab dir i annan serten best practice ki'n fer Praslin. Praslin i en team tre dinamik. Ou pa pe dir bann team Mahé pa dinamik, me selman lanpler sa outbreak Mahé ti pli elarzi. Praslin zot ti, mon servi sa mo agresiv. They aggressively did the contact tracing, quarantine bann contact, teste bann contact, letan ler pour teste, e kit sa bann dimoun strikteman. Ti annan kantite mekontantman, e selman they quickly brought it under control. Mon profite pour felisit sa team Praslin akoz fer louvraz ekstraordiner, given circumstances ki zot ladan. Me lo Mahé, nou ti war nou ti bezwen sanz stratezi akoz nou fasilite pour karantenn pa ti sifi. Nou ti bezwen convert nou bann quarantine facility into isolation. Setadir ou pe met dimoun ki deza teste pozitiv dan sa bann fasilite, olye servi zot konman karantenn. E letan ou karantenn dan lakour, i pa ideal, akoz pa tou dimoun ki respekte li parey i devret. Me ziska ler nou bann fasilite ki nou annan, nou pe izol dimoun ladan ki pozitiv, e kan se karantenn, i konn ganny fer dan lakour. Nou ti a swete nou ti annan bokou plis fasilite karantenn, me i annan son issue lozistik ki vin avek. Napa known. Me nou preski sir ki annan ka ki dan kominote ki asinptomatik, e ki se en matter of, i pa ganny detekte pour teste. Par egzanp, pour Sinopharm, ki sipoze donn 25 000 dimoun, dan zot bann statistik, nou vwar ki zot in depas 25 000, ler zot pe koz lo premye doz. Apre, i annan bann dimoun, bokou bann zenn ki ankor pe deside zot pou pran vaksen ou non. I annan ki annan en pe konsern konsernan sa consent form ki zot bezwen sinyen, vi ki sa form i dir zot pe pran vaksen a zot prop risk. I annan zenn, i annan lezot dimoun osi ki pe demande si ariv zot okenn keksoz konmsi, okenn keksoz mal akoz sa vaksen, ki rekour zot pou annan. Tou bann prosedir medikal ki nou fer, nou apel sa konman informed consent. Ou bezwen volonterman consent pour pran sa vaksen. E nou eksplik ou byen egzakteman akoz ou pou pran sa vaksen, ki son bann side effect, kwa ki sa vaksen, e ou fer ou desizyon. Wi, ki pou arive si en keksoz, en adverse event i arive ek ou? Well, dan medikal, ou ki'n volonter pour vin pran vaksen, apre ou'n ganny enformen kwa egzakteman vaksen. So, i ou responsabilite ki ou'n pran pour vin devan pour pran vaksen. Me having said that, mon krwar i enportan osi pour dir ki parey nou leksperyans la, nou vwar ki nou napa okenn bann ka sever ki nou'n gannyen. Worst adverse effect ki nou'n gannyen, e dimoun i santi grate, e en dimoun ki'n santi son lestoma i sere, in vin casualty, in ganny tretman, apre in ganny desarze. So nou, si zot annan okenn konsern, si okenn bann zenn dimoun zot annan okenn konsern, lo stasyon, dan stasyon vaksen, i annan bann experts ki kapab asize koz ek zot lo la. I pa neseserman, si ou'n vini dan en stasyon pour vaccination, i pa neseserman ki ou forse pour al pran. Ou vini, ou konpran ki vaksen i all about, apre ou fer ou desizyon. Sinopharm nou'n depas sa lanmwatye, ki prezan i vedir ki sa dezyenm doz nou bezwen plis vaksen. Nou'n fer li akoz nou asire ki nou pou annan vaksen ki pou vini, Sinopharm vaksen ki vin a tan pour nou kapab kontinyen nou campaign. 10 ka COVID-19 in rekorde depi dernyen mizazour, ki'n fer total ariv 1289. Sa bann santiyon ti pran le 3 Fevriye. Parmi sa bann nouvo ka, i annan en etranze ek nef Seselwa, e tou sa bann ka i lo Mahé. En group 26 dimoun in ganny desarze ozordi. E dapre lenformasyon Minister Lasante, ziska prezan, i annan 37 087 dimoun ki'n fini pran zot vaksen. Sa i reprezant 53% parmi sa 70 000 popilasyon ki pe ganny targete dan progranm vaksinasyon nasyonal kont COVID-19. Ladan, i annan 25 654 464 ki'n pran premye doz vaksen Sinopharm e 11,433 dimoun par lao 60 an ki'n pran premye doz Covishield. I osi annan senk dimoun ki'n pran dezyenm doz vaksen Sinopharm kont COVID-19, e apartir demen, dezyenm doz Sinopharm pou konmans donnen. Gouvernman in ozordi resevwar en lot don plis ki 2 milyon roupi ki pou al dan fon lalit kont COVID-19 oubyen COVID Relief Fund. Sa don i sorti kot trwa lakonpannyen ki lye avek bann aktivite lo por, Île du Port Handling Services, IPHS, e Handeltel Limited in sakenn fer en donasyon 1 milyon roupi. Aquarius Shipping Agency Limited, li, in fer en donasyon larzan ki pa'n anvi devwal sonm. Sa donasyon ti ganny fer kot batiman Trwa Rouz Lopital Sesel avek Minis pour Lasante Peggy Vidot, atraver e osi Minis dezinyen Jean-François Ferrari, ki osi Minis responsab pour Lapes. Mon isi ozordi kot Minister Lasante, konman Minis ki responsab bann aktivite lekonomi ble, lapes, e tou bann aktivite ki annan, ki pe ganny fer otour por e otour sa lendistri. E mon vreman fyer pour vin remersye bann trwa konpannyen ki'n kontribye vreman dan en fason tre zenere a sa zefor ki Minister Lasante pe mete pour lit kont viris COVID-19. I en gran plezir pour vwar ki lendistri li menm pe partner avek gouvernman pour fer tou sa ki zot kapab pour nou kapab met sa viris deryer nou en fwa pour tou e o pli vit posib. Sa donasyon i form parti en zefor kontinyel ki nou'n fer, ki nou'n konmanse depi lannen pase. Ler nou ti fer donasyon en ventilator, ki annefe i vo apepre menm pri ki sa donasyon 1 milyon roupi ki nou fek fer ozordi. Nou kontinyelman angaze avek Minister Lasante pour asiste zot dan tou sa ki zot fer. En lot labank in fer donasyon ver sa fon COVID, Sef Egzekitif Labank Devlopman Sesel, Daniel Gappy, ti prezant en sek 50,000 roupi ek Sekreter Deta Finans, Patrick Payet. Letan i ti pe aksepte sa donasyon, SS Payet ti eksprim son gratitid e dir ki menm ki pa'n fasil pour DBS, sa zes in montre ki dan sa letan difisil, tou dimoun i oule ede. In dir ki an se moman kot sa pandemi in montre kot nou nepli kapab fye zis lo tourizm, DBS pou annan en rol enportan pour zwe dan diversifikasyon nou lekonomi. Msye Gappy li in dir ki zot in ekout lapel Prezidan pour ede ek sa fon e ki DBS i annan en rol mazer pour ede gard lekonomi an mouvman. Minis responsab pour lanplwa in dir ki 5,000 dimoun pou san en lanplwa pour premye kar sa lannen apre ki diferan progranm pou fermen. Minis Patricia Francourt ti dir sa dan sesyon reponn kestyon dan Lasanble yer. Kestyon ti demande par dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ki ti anvi konnen kwa ki pou arive avek bann partisipan URS letan sa progranm i fermen lafen Mars. Minis Francourt in dir ki se alokasyon bidze ki pou determinen si bann partisipan URS ki pe travay dan bann departman e lazans gouvernman pou kapab ganny anploye. In dir ki sekter prive pe osi konsider lanvironnman ekonomik avan ki zot pran desizyon pour anploy bann partisipan URS ki travay dan sa sekter. An Desanm 2020, ti annan 1,770 partisipan ki ti lo URS e sa ti desann an Zanvye pour ariv 1,610, mazorite i dan sekter piblik. Nou'n war ki demann pour travayer etranze pe kontinyelman ogmante malgre COVID-19. Nou'n osi konstate ki bokou sa bann pozisyon i dan bann domenn ki Seselwa i kapab antre ladan. I annan ki pou byensir bezwen serten formasyon ki anplwayer ki ganny demande pour donn en koudmen pour donnen. Alor nou'n regard lo kote GOP ki pe ekspire sa lannen pour nou kapab annan en plan pour ki tou dimoun ki enterese pour travay e ki pe aktivman rod en lanplwa, i kapab ganny sa loportinite pour antre dan en travay. I annan 6078 GOP pour ekspire depi Zanvye ziska Zen sa lannen. Zis pour sa premye kar, Zanvye ziska Mars, pour annan anviron 3500 GOP ki pou ekspire. Pour fer konnen se ki nou pe prevwar apepre 5000 dimoun ki pou san en lanplwa dan sa premye kar lannen, prenon kont bann diferan progranm ki pe arete, tel ki URS, SETS, an plis graduates sorti liniversite e bann sant profesyonnel. Eski dan sa 3500 GOP ki pe al ekspire, gouvernman pa pou renew sa bann GOP pour fer ki bann Seselwa ki pou sorti swa lo progranm URS oubyen pe rod lanplwa pou kapab ganny akse avek sa bann travay? Nou an gran diskisyon avek Minister Ledikasyon e nou pe meet vreman souvan. Nou an gran diskisyon avek Minister Lasante, pe regard en pti pe ki bann posibilite ki annan pour enkorpor sa bann zenn oubyen adilt lo zot progranm. Me sa nou pa pou kapab dir ziska ler Bidze i konfirmen. So, i akseptab pour nou dir verbalman zot pe donn nou en garanti, mon met in inverted commas. But we will know very soon because the budget will be coming to the National Assembly. Ti annan sa progranm My First Job. Zis donn nou en pe detay sa scheme, mannyer i ete, ki pe arive avek. Nou annan zero job seeker by Desanm. So sa i bann graduates oubyen bann ki'n come from professional centres. Me My First Job, sa graduate program, i pou reste li, i pa pe ale. E sa ki vreman ankourazan, nou'n met en focus lo la ki bann landrwa, bann sekter gouvernman ki kapab enkorpor zot, sa i en priyorite. An sa ki konsern dimoun ki perdi lanplwa, Minis Francourt 37 aplikasyon sorti kot bann anplwayer e sa bann laplikasyon redundancy ti afekte plis ki 3000 travayer. Sa kestyon pou ganny en leklersisman lo kwa ki pou arive ek bann dimoun ki pe perdi lanplwa ti demande par MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill. Minis Francourt in dir ki sa lannen laplikasyon pou fer dimoun aret travay i bokou pli mwens. Pour lannen 2020, depi Zanvye ziska Desanm, nou ti annan 237 laplikasyon pour redundancy. In ganny anrezistre an total lo nou trwa zil kot Departman Lanplwa i annan en lofis. Sa i Mahé, Praslin ek La Digue. Sa ti koresponn avek en total 3101 travayer ki lotorizasyon in ganny demande pour fer zot redundant. 177 laplikasyon ti ganny aprouve ki koresponn an total 2760 travayer. Ladan 100, sorry, 1001 Seselwa ek 1759 etranze ki lotorizasyon ti donnen pour fer zot redundant. En laplikasyon pa ti ganny aprouve akoz kriter ki anplwayer ti servi pour swazir travayer pour fer redundant pa ti valid. E sa biznes ti pe osi ganny lasistans FA4JR. En laplikasyon ti ganny dismiss akoz sa terminasyon pa ti sipoze pas atraver prosedir redundancy. 10 laplikasyon ankor dan prosesis legal, ki vedir i annan serten kominikasyon ant anplwayer e Departman Lanplwa ki ongoing. E 48 laplikasyon in ganny retire par anplwayer pour plizyer rezon, tel ki sa biznes in ganny nouvo kontra pour kontinyen ofer son servis. Pour Zanvye 2021, Departman Lanplwa in resevwar sis laplikasyon pour fer travayer redundant. Ladan trwa ti lo Praslin, enn lo La Digue e de lo Mahé. An total, sa sis laplikasyon pou afekte 20 travayer Seselwa ek 13 travayer etranze, e tousala i dan domenn tourism. Apartir le 1 Mars, progranm SETS pou nepli an egzistans. E alor tou travayer ki ganny fer redundant pou aprezan ganny lasistans avek Departman Lanplwa pour zot kapab ganny en lot louvraz baze lo zot skill oubyen ganny serten formasyon ki ava ed zot antre lo marse lanplwa. Lotorite Lapes pe al etabli en sistenm licensing pour kapab regilariz aktivite lapes avek bi pour konnen ki kantite dimoun ki enplike dan sa sekter. SFA i oule ki sa bann aktivite i ganny fer dan en fason ki soutenab e responsab e garanti gannyen bann peser. Parmi sa bann mezir osi annan en serten limitasyon ki pou ganny entrodwir lo lakantite pwason ki bann peser i kapab atrape. Sete pandan en konferans lapres bomaten kot batiman Espace ki bann zofisye SFA ti koz lo plizyer proze ki zot pe al fer e osi zot lakonplisman pour lannen pase. Lakantite dimoun ki enplike dan sekter lapes e fason sa sekter pe ganny zere i en size ki pe preokip Lotorite Lapes an se moman. Dan en konferans lapres, bann zofisye senior ki responsab pour zer sa sekter in eksprim zot konsern lefet ki lapes i en aktivite ki konmela i ouver pour tou dimoun Sesel kapab fer. I annan ki fer li pour zot gannyen e lezot pour lwazir. Avek sa kantite dimoun ki pe fer sa aktivite, Lotorite Lapes i dir parmi enn zot proze sa lannen, zot pou etabli en sistenm licensing pour kapab regilariz bann aktivite dan sa sekter pour ki i ganny fer dan en fason soutenab e responsab. E i difisil pour nou kapab asire ki lapes i soutenab si nou kontinyen avek en open access fishery kot nenport ki i son birthright pour li al lapes. Nou pa pe pran sa right nou. Me ou pou ale lapes, me nou pou annan serten kondisyon lo lakantite, groser pwason. Si i annan senk ou dan bato, petet sakenn i ganny allowed senk pwason. Sa bann mezir in fini ganny diskite. I pa en plan ki'n ganny cast in stone. I annan son period review apre en an, e nou ava vwar petet bann keksoz ki nou mete ki si pa marse, ki mannyer nou pou amelyore. Pour amelyor konformite avek bann regilasyon lapes, SFA pe osi konmans en proze pour pli byen kapab detekte mouvman e pozisyon bann pti bato. I pe vize pour ki tou bato lapes, espesyalman bann pli pti, i ekipe avek en lekipman ki montre zot pozisyon lo lanmer par milye lannen prosenn. Nou pe konmans extend nou VMS coverage lo bann bato ki napa autonomous powers, mostly bann mini Mahés. So, sa pou allow nou pou monitor aktivite bann bato e on top of fer sir ki i pe siport compliance, fisheries management e MSP, sa teknolozi pou osi ganny servi pou get usage of bato vis-a-vis fuel subsidies. Nou'n fini fer en pilot, pilot is successful. Nou pe prozekte at this point ki by the end of the year, nou pou annan at least 70% coverage lo tou bann active mini Mahé. E by June 2022, 100% coverage. Pandan konferans lapres, Sef Egzekitif SFA, Nicole Elisabeth, in osi koz lo zot lakonplisman pour lannen pase, an term mezir ki zot in pran pour ed bann peser pandan pandemi COVID-19, lenfrastriktir ki pe ed devlopman lapes, sistenm kotasyon dan lapes ton lo nivo endistriyel, parmi lezot. Nou'n envestir en kantite larzan dan bann ice plants toultour Mahé, e nou ankor pe mete, e mon krwar si nou koz en pti git lo bann proze kominoter, La Retraite, Glacis, Baie Ste Anne Praslin, Grand Anse, Anse aux Pins, zot pou vwar pour dir gouvernman, through the sectoral support money, nou pe fer sir nou pe met proze ki pou benefisye peser in totalite. Annou pran La Retraite par egzanp. Nou'n transform La Retraite konman en third port, si ou le. I mean, Providence, Victoria, La Retraite. Next big project, i lo Praslin, Prezidan dir, Baie Ste Anne, nou'n ganny 2000 met kare, nou pou met ice plant lot kote, nou pou met gear store pour nou bann peser, nou pou donn zot panton, nou pou fer lagrandi sa ki deza egziste, e improve, donn zot en market, en fish market. E probably dan sa fish market, donn en pti bout pour legim, akoz ou war kot Praslin, Baie Ste Anne, dimoun pe vann legim lo bus stop. E tousala nou pe fer, e Anse Aux Pins the same. In actual fact, proze in deza fini konmanse, nou pe al demoli sa vye bazar pour nou bouz lo nouvo bazar. Grand Anse Praslin, nou pe donn zot new ice plant. Ki mannyer ler sa enn Baie Ste Anne, si i annan en problenm, tou dimoun i kapab al Grand Anse, and vice versa. E tou sa bann devlopman pou arive dan 2021. An sa ki konsern defi, SFA i dir parmi enn bann mezir ki zot pe pran, se met plis obzervater e sistenm sirveyans elektronik lo bann bato ton ki port paviyon Sesel. Sa se pour asire ki pwason ki ganny atrape par aksidan dan lasenn dan sa bann bato, sa ki apel bycatch, pa ganny gaspiye, me plito ganny servi par bann antreprener pour fer prodwi valer azoute avek. Sekreter Prensipal pour Lapes, Jude Talma, in konfirmen ki i pa pe renouvle son kontra dan sa pos. Son kontra i fini lafen Fevriye. Ti pandan sa konferans lapres ki SFA ek Minister Lapes ti fer bomaten ki Msye Talma in dir depi konmansman lannen in enform Minis pour Lapes, Msye Jean-François Ferrari, son lentansyon pour li konmans son nouvo travay an Mars Moris. Msye Talma ti ganny apwente dan sa pos an Desanm 2017. Rezon pour sa, i pa politik, i pa ganny pouse nanryen. Rezon pour sa, se ki mon'n ganny en nouvo opportunities, en nouvo challenge ki mon'n aksepte. Mon pe al travay avek en proze Linyon Eropeen, en proze rezyonal. E mon'n ganny recruited by en consortium Espanyol ki apel Uncatema. E mon ganny recruited dan kapasite as one of the four experts ki pou enplimant sa proze Linyon Eropeen. I en proze rezyonal, i en proze fisheries. E will be leaving office end of February. E mon pou konmans travay e mon pou baze Moris for the next 4 years, en kontra 4 an. E mon pou kontinyen travay avek Sesel. I annan bokou aktivite ki pou involve, ki Sesel pou benefisye from it. I annan bann grants for fisheries surveillance, i annan bann grants pour serten aktivite dan small scale fisheries. Pour en trwazyenm lannen konsekitiv, servis radyo Paradise FM in ganny pli favorize parmi popilasyon. Par kont, lo kote televizyon, se progranm nouvel ki ganny plis lodyans. Sa rezilta i apre bann analiz statistik e letid ki'n fer par stasyon SBC an Desanm lannen pase. Sa survey ki ti fer an Desanm 2020 pour en trwazyenm lannen konsekitiv ti ale pour 4 semenn. Me sa fwa si, konpare avek bann lannen oparavan, sa survey in ganny fer online selman an vi sitiasyon COVID-19. Konpare avek 2019, kot ti annan en partisipasyon 665 lodyans, an 2020, in annan en rediksyon 50 poursan avek selman 270 partisipan. Lannen pase, si ou mazinen, nou ti fer li separeman, nou ti fer radyo apar, apre nou ti fer TV apar. Sa ti baze lo feedback ki dimoun ti donn nou apre nou premye survey an 2018. Son bi prensipal, se pour donn nou lenformasyon ki ed nou fer bann desizyon. Bann kestyon i focus sirtou lo lafason ki dimoun pe konsonm televizyon ek radyo, bann kalite konteni ki zot pe gete, bann challenge ki zot gannyen pour zot resevwar resepsyon SBC, par egzanp. E tousala i ed nou pour fer bann desizyon, letan nou pe planifye nou bann proze, nou bann konteni, e tou bann lezot desizyon ki nou bezwen fer. Miss Weeds i eksplike ki menm si zot pa'n ganny gran kantite piblik ki'n partisip dan sa legzersis, me an gro zot in ganny bokou komanter konstriktif sorti kot lodyans ki pou ede dan amelyorasyon e kalite servis ki SBC i delivre. Dan sa pti git ki'n anvi donn nou zot lopinyon, i tre valab, i annan en kantite keksoz ki nou'n kapab gannyen, nou'n deza pibliy nou rezilta lo nou website, me pour nou SBC, i anmenn en kantite lenformasyon ankor pour ed nou. Nou'n ganny en kantite komanter osi, apard ki sa bout survey. E definitivman, La Colombe, sorti kot David Filoré, i anmenn nou 4 minit pour 1 er apremidi. Ankor enn fwa, vou Dapre sa survey, servis radyo Paradise FM in ganny grade konman stasyon radyo pli favori pour en trwazyenm lannen konsekitiv, avek en total 67% konpare avek 60% an 2019. Nou war en progresyon avek sa, avek Paradise FM. Ler nou ti konmanse 2018, nou ti fer nou premye survey, zot ti lo 42%. Lannen pase, in mont 60%, e la in ariv 67%. Lo kote televizyon, nouvel i progranm ki dimoun i get plis, li osi son poursantaz in monte, parey mon dir. E apre lo kote performans nou menm konman en stasyon televizyon, nou'n war en progre remarkab. Nou'n sorti 29% lannen pase, e sa lannen nou'n ariv 46%, e nou'n ariv osi, sa bann dimoun ki'n partisipe, in met nou lo menm nivo avek lezot stasyon televizyon prive. Sa legzersis in osi ede idantifye bann defi, e la enn bann pli gran defi SBC se resepsyon televizyon e radyo, kot la 35% lodyans in fer resorti ki zot pa pe ganny bon resepsyon konpare avek 28% an 2019. Parey ou konnen, depi 2018 nou'n lans nou servis DTT, e i ankor annan en pe challenge. Radyo Sesel osi, i annan en problenm resepsyon. Anfet, nou poursantaz in kontinyen monte, poursantaz dimoun ki pa pe ganny en bon resepsyon. Lo son kote, sef enzenyer pour SBC in dir ki i annan bann proze an plas pour amelyor lo sa bann konstrent resepsyon dan serten landrwa. E parmi se pour reinstal lema ki sitiye Union Vale dan en lokasyon pli apropriye pour en pli meyer resepsyon. Sa proze li menm i pour bouz sa enstalasyon Union Vale dan en lot lokasyon. Me selman i en legzersis li menm ki i bon pe teknik. I annan bon pe lenformasyon ki ou bezwen rode. Sa letid li menm ki nou'n tender lannen pase, i sipoze ede pour nou kapab annan en pli bon lide ki bor ki nou pou bouz sa lenstalasyon. Osi, lanvironnman ki pli favorab, dan sans kot nou pa pou enterfer avek larestan dimoun kot sa nouvo lokasyon pou ete. So, pour le moman la, nou dan staz kontra avek sa kontrakter ki'n ganny sa tender pour sa letid. So nou ekspekte li osi ki sa lannen nou kapab fer li vini pour kapab fer sa letid e pour nou annan lide what's the way forward avek sa lenstalasyon Radyo Sesel, Union Vale. Dapre sa survey, 60% popilasyon i satisfe avek lafason SBC i delivre son servis. Manm piblik i touzour kapab kontakte SBC pour okenn konplent e sizesyon nenport moman. Rapor lo sa survey 2020 i kapab ganny trouve lo sit web SBC. Ti annan bann siny misterye ki ti'n ganny agrave, angrave plito ater dan zerb e lo santye Mare aux Cochons. Sa ti pe sirkile lo medya sosyal e in ganny diferan reaksyon. En bon bout marse, pa tro lwen kanmenm, ziska anler Mare aux Cochons. Sa i en zoli traze atraver peyzaz e en bon legzersis. I pre avek Mare aux Cochons ki sa bann siny ki deza pe sirkile lo medya sosyal i trouve. Dimoun pe kestyonn bi sa bann siny misterye e posibleman mistik. En temwen ki ti la ler sa bann siny ti pe ganny fer, me ki dir pa'n partisipe, i eksplike. Pa mwan ki'n met sa, parey zot dir, parey zot krwar mon'n mete. Well, selman lezot dimoun ki'n mete. En form of la. E se pa ou kapab kree ti ou express ou lekor la. E sa i enn. E mon pa war sa konman en big issue parey tou dimoun pe panse. Mare aux Cochons i en zoli landrwa, li menm. I nice, konekte ek lanatir. E fason dir, i en bann pwen kot ou kapab ganny sa konfor lanatir ek sa lenerzi li menm. I napa nanryen okenn satanik or parey zot dir, rityel, parey zot dir. Sa zis bann persepsyon kretyen ki pe zis akiz keksoz ki zot pa konnen. Lotorite Park Nasyonal i denons bann tel aksyon akoz Mare aux Cochons i trouve dan en park nasyonal ki proteze anba lalwa. Zot dir ki bann tel aksyon i sagrinan e ki pa devret ganny repete. Ki en dimoun i pou sorti se li pour li vin fer sa bann kalite aktivite dan National Park. Parey mon dir, sa landrwa i dwa proteze, e proteze pour nou tou. Si ou demen ou en artis, ou kapab al, mon pa konnen mwan, dan backyard al fer ou bann desen, ou bann aktivite. Mon pa konnen, al en landrwa ki pa pe proteze, OK? Akoz ou pou vin la, dan landrwa proteze e dan milye en trail. Lo en nivo spirityalite, serten in eksprim lafreyer ki kekfwa sa i bann rityel, me laplipar i zis pa konpran son sinifikasyon. Ki'n arive Mare Koson i montre pour dir ti annan kek, zot in pran byen zot letan, zot in byen fer sa bann senbol. E sa bann senbol napa nanryen pour pep Seselwa fer, akoz i annan en kantite senbol ki relye avek diferan pratik. Dan sa bann senbol, nou war bann senbol black magic, nou war bann senbol Illuminati, Reiki, yoga. I annan en kantite sa bann senbol. E avek en open mind, byensir sa bann keksoz pe ganny fer dan kasyet, akoz si ti en keksoz ki bon, sa bann dimoun ti bezwen annan lonette pour zot vin devan, pour zot koz pratik ki zot pe fer. Bann keksoz i pou annan tanzantan. Zis pour donn zot lasirans ki Legliz Kretyen, Legliz Kris, nou pa lao tou sa bann keksoz. Lotorite Park Nasyonal i antretan demann dimoun pour respekte tou bann park nasyonal. Plis ki en ventenn lakour lo Praslin in ganny afekte swivan gro lapli ki'n tonbe yer swar. Se distrik Baie Ste Anne ki'n raport plis ka linondasyon, kot delo in monte kot bann lakour e in osi annan lateras ki'n grennen dan de trwa landrwa. Apre sa gro lapli yer swar, bomaten bokou landrwa ti ankor annan delo ki ti'n monte, parey dan lakour sa batiman Baie Ste Anne, kot nou pa ti kapab al pli pros pour vwar si delo ti'n antre anndan. Plis sa bann lensidan delo monte la ti ganny raporte dan distrik Baie Ste Anne lo sa zil, kot lakour Msye Roy Lesperance, Marie-Jeanne Estate, oter ki delo ti'n arive in kit son mark lo miray. Bann manm fanmir ki ti la ti'n fini konmans netwaye depi granmaten. Nou'n leve ler pour mwan vin deor, antye la, normalman i pli. Bato in fini flote, antye delo. Oparavan, ler sa delo ti monte la, ti mont sa staz, sa rigol ki la. Ou konpran, prezan i ti mont en oter apepre la, li. Ler i ti monte byen kwa. I pa ti ariv oter la. Mon met sa pli o, mon rekonble resirfas dan ti pare. Mon ti pe prepare konmsi pour mon al fini lev tou bann desarz, pour mon al resirfas li. Pa konnen ki kapab arive taler. Nou a gete. Menm kot Msye Kishna Padayachy, Baie Ste Anne, li osi delo in antre e vin avek son ta labou ki ti'n fer dega dan lakaz. Bomaten ler mon sorti, mon war delo dan lakaz. Epi ler mon al deor, mon get deor partou antye delo. Ti annan drenaz i ale, ti'n bouse anba laba. Sakenn i vini fouy en trou i bouse. Ziska ki tan nou kapab fer. Koumsa i antre, be sa oter premye fwa i antre. E la tou nou keksoz dan lakaz in fini pa bon. Apard delo ki'n monte en pe partou, in osi annan lateras ki'n grennen, par egzanp, kot lakour Madanm Prisca Cousin Baie Ste Anne, la, lateras in grennen par deryer son lakaz, e i dir ki fer dezyenm fwa ki sa i arive dan lespas 7 an. 2h15 bomaten, mon tann zis en tapaz ki sorti deryer lo lateras pour vin ek lakaz. Ziska mon ouver laport, nou sorti deor, nou war sa lateras in grennen. Sel keksoz ki nou'n kapab fer, nou'n evakye tou keksoz ki vir deryer kot lasanm avek lasanmben, me malerezman in still antre dan lasanmben. Nou ti an kontak avek bann zofisye, planning, ensidswit, ki pour zot vin fer en miray. Ziska prezan, nanryen pa'n zanmen ganny arive. Pour lemoman, distrik in donn nou bann plastik nwanr ki nou pou kapab tal lo sa lateras, zis pour anpes sa later, si lapli i vin pli worse dan apremidi oubyen tanto, zis pour kapab pez en pe sa lenpak pour anpes sa later tonbe. Baie Sainte Anne in rikord plis ka lateras grennen e delo monte, 25 an tou. Ladan, 18 ka i linondasyon, senk ka lateras grennen e trwa ka kot twatir in bouze ki fer ki lapli in tonm anndan dan batiman. Administrater distrik Baie Sainte Anne, Denis Santa, i dir ki zot pe evalye sa bann sitiasyon pandan lazournen. So nou pas kot sak lakaz enn par enn pour nou assess sitiasyon, pour nou gete ki bann servis imedya nou kapab rann zot, e pour bann ki nou pa kapab, nou bezwen zis espere pour nou kapab gete, evalye kantite domaz ki'n arive ek zot lakaz, and then pour sa pour nou kapab rod en solisyon. Napa personn ki nou bezwen evakye kot son lakour. I zis delo, delo in antre e delo in ale. So ziska la pour nou dir, nou kapab dir nou'n asiste en pe, i annan en pe ki nou'n bezwen fer JCB pour al kot zot pour ede elarzi sitiasyon en pti pe. Me apard sa, larestan i annan ki manm fanmir in korpere kanmarad, zot pe asiste kanmarad pour kapab rod en solisyon. Msye Santa i osi azoute ki annan landrwa ki napa bon drenaz e kot lafason ki konstriksyon in ganny fer in kapab kontribye pour fer linondasyon dan sa distrik. Annefe nou'n ganny rapor enn de, enn de case kot ki'n arive, devlopman in ganny fer. OK? Ler devlopman in ganny fer, petet napa assessment ase ki'n ganny fer o profon, e lenpak ki'n ganny lo bann vwazen ki pe dir zot pa'n zanmen gannyen avan. So la ki nou pe fer, nou pe antre an partenarya avek Planning Authority. I annan enn de landrwa kot Planning menm, zofisye Health in fini koz ek mwan, kot nou pou al fer vizit la apre. E se la apre ki Planning pou advise bann dimoun petet ki kalite remedyasyon zot bezwen fer pour remedye bann problenm ki nou pe rankontre. Annan bann proze ki nou'n met li, me selman pour le moman nou tou nou konn konstrent finansyer ki nou ladan. So lo kote nou distrik, nou bann proze pour le moman nou ankor pe evalye. E nou pe dir ek dimoun kot zot kapab antre. I annan dimoun ki nou kapab antre, kot nou tou nou vwazinaz, nou tou nou ganny afekte. So nou lapel se kot nou kapab antre, chip in, zwenn ansanm konman lakominote, ziska ler ki proze i kapab demare, pour nou kapab fer en drenaz apropriye ki pou tir en pe delo dan bann rezyon kot pe ganny afekte. Akoz sa gro lapli, in osi annan lateras ki'n grennen dan semen Vallée de Mai, pa lwen kot later ti grennen detrwa lannen pase. Kanta distrik Grand Anse, in osi annan rapor lateras grennen, me i napa okenn lezot ka ki'n ganny raporte. Annou revwar bann gran tit sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in koz lo plizyer size dan son konferans lapres, ki enkli ledikasyon, bann size finansye, le proze son gouvernman. An sa ki konsern sa madanm ki sa semenn in ganny deporte Kenya, Prezidan in dir ki tou prosedir ti ganny swiv pour sa deportasyon. Tou bann ka pozitiv COVID-19 dan pei aktyelman i lo Mahé, me Minister Lasante i dir ki sa pa vedir ki napa ka pozitiv lo Praslin, menm si napa ki'n konfirmen. Minis responsab pour lanplwa i dir ki dan premye kar sa lannen, 5000 dimoun pou napa en lanplwa apre ki bann progranm tel ki URS pou fermen lafen Mars. Lotorite Lapes Sesel pe etabli plizyer regilasyon sa lannen pour asire ki lapes i ganny fer dan en fason soutenab e responsab. Se avek gran tit ki nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.